Хөрмәтле тамашасыбыздың хәтерләүе буенча үткән серияла Луиза Киленнең ире Сукхават Юниор һунардан бик хәтәр скәйтеп кайтып ингәйне. Етмәһә аягына катын-кызлар ноские киеп. Луиза Килен әлбиттә был мыскыллауга түзеп тора алмаенча, әйберҙәрен йыйнап, Стәрлетамаҡҡа, ата-әсәһе янына ҡайтып китергә булды. Ләкин әлбиттә Сукхават Юниорҙың ҡатынһыҙ тороп ҡалырға бер ҙә теләге юҡ ине. Минән бисә түгел, хатта айыу ҙа ҡасып ҡотола алғаны юҡ. Беренсе көндә илаясаҡ, икенсе көндә һағынасаҡ, өсөнсө көндә умный станет. Көтәйек. Ярғайыш ауылы өҫтөнә кис төштө. Әйтергә онотҡанмын, беҙҙең ауыл ҡатындарының бер һыҙаты бар. Нимә генә булмаһын, ниндәй генә ыҙғыш сыҡмаһын, улар ирҙәренең тышта һыуыҡта асығып йөрөүҙәренә бер ваҡытта ла юл ҡуймаясаҡ. Ни тиһәң дә, һин үҙеңдеке бит инде. Мә инде, асығып йөрөмә, мин һиңә бишбармаҡ бешерҙем. Ашап ал, шунан тағын бикләрһең. Ой, все-таки ла һин мине үлеп яратаһың, эй.